Os ydych chi'n gofyn i bron unrhyw un, be nath ysbrydoli nhw i ymddiddori mewn byd natur, mae o'n dechrau yn yr ardd. Mae gen ti ddel tafel. Oes. Mae hwnna, wyt ti wastad cael hwnna? Doeddan ni'n dau yn teimlo'n gryf bod yna agoriad yna i lyfr i wahanol gynefinoedd. Felly dechrau cyfres di hwn gobeithio, yr ardd, a dechrau'n agos at hadra, dechrau at efo'r cynefin oedd pawb mwyaf cyfarwydd efo fo, a dechrau yn fan yna trio enni rhyw fath o sparc yna. Ia, dechrau'n llythrenol wrth i traed. A hefyd erbyn hyn, mae yna fwy a mwy o erddi mewn ysgolion. Felly mewn gyflan y fan honno hefyd, achos wrth gwrs dim pawb sy'n gen ardd adra. Ond da ni wedi trio cyfuno hwn fel bod modd i bobl wneud pethau yn yr ysgol, pethau syml iawn, plannu hada, neu blannu tatws neu foron neu rhywbeth. Ond hefyd, mae'n bosib i bobl mewn dinasoedd weld beth sy'n mewn parcia, rheini eto yn ddigon tebyg mewn gwirionedd i beth sy'n gynnon ni'n yr ardd. Rhyw fraslu'n ydi o, ydy mae wedi cael ei anelu at blant yn bennaf, ond mae i'r teulu i gyd yn dydy. At bawb os oes a deulu efo plant isio, dechrau drwy ffenast, isio gwybod beth ydy'r planhigyn yna ar y lawnt, beth ydy'r aderyn yna sydd ar dop y grych neu'n bwydo ar y cnau mwnci. Wel, mi fydd yr atab fan yma. Di pob peth ddim yna, ond mae'n rhoi rhyw ddechreuad, rhyw fraslu'n da i rywun am fywyd gwyllt cynefin yr ardd. Ydy. A gobeithio wedyn, byddan nhw'n mynd ati ar ôl agor y llyfr yma, sbïo a gweld, a mynd allan i chwilio a chwalu, mynd ati ddarllen mwy wedyn. Dyna'r gobaith mewn gwirionedd, ac ymddiddori mwy mewn byd natur hefyd. Ond yna dim, dwi'n meddwl, oedden ni eisiau hannog nhw i fynd allan, i weld bywyd gwyllt dros nhw eu hunan, i feiddi dilo ynde, i gael gafal mewn pethau, a theimlo pethau hefo'i bysedd, ac arogli bloda, a gweld gwyfynod yn y nos, a gwrando pe mae'n ddistaw yn y nos, gweld beth sy'n dod allan. Ydyn nhw'n medru gweld dreinog, ydyn nhw yn medru clywed syllianod ac ati. Unrhyw beth mewn gwirionedd, cychwyn y diddordeb yna a cael nhw i werthfawrogi byd natur. Da ni hefyd wedi trio, a da ni'n gobeithio yn bod ni'n medru gwneud hyn yn y cyfan o'r llyfrau fydd yn y gyfres, mynd ar ôl pethau fel cylch bywyd. Enghraifft, yn hwn rydyn ni'n sôn am gylch bywyd gloyn byw, a cael y plant i ddallt wedyn be'n union ydy cylch bywyd, a be di oblygiadau hynny. A hefyd, cadwyn fwyd wnaethon ni'n hwn. Oes, na fo, ia, mae aderyn yn marw yn does, beth sy'n digwydd i'r corff wedyn, beth sy'n helpu dreulio'r corff, a bod yn mynd nôl i'r pridd, a hwnna wedyn rhoi egni bethau eraill i dyfu. Felly, os wneitho, wel, os di o'n sbarcio rhyw fath o ddiddordeb mewn 100% o bobl, fydd o wedi wneud ei waith yn y pen draw.